Palhassina Channel Online. Vi vau cuentar l'istòria de Joan lo Ranço. Transcripcion e traduccion Roger e Dominique Rocca, Rémi Gasiglia, e es estada publicada a Ser Editeur, colleccion Lo Sorgentin, bilingüe niçard-francés. Joan lo Ranços. Li èra un còup un pichon que si sonava Joan. Èra tot plen brave, mas que malur, aviá un defècte ben gròs, èra totjorn a si brutar. De bòn matin, la sieu mamà lo faiá si lavar e l'abilhava de vestit net e de soliers ben seirats, denant de li donar la merendeta. Alora èra lo principi dei guai. Si vessava la chicolata sus li braias, s'empastrava lo morre de confitura e si panava sus la camisa lu dets onchs de burre. Se'n partiá vito per l'escòla sensa que mamà veguèsse lo sieu despiech. Pi, lòng dau camin, estirassava lu pens en la possa e butava en li lònas en si bachassant lu soliers. Quora arribava en classa, li sieus cambaradas si menchonavon d'eu en li cantant: Joan lo Ranços, Joan lo Ranços. Cada jorn, la magistressa lo cridava, mas ren a faire. Lo sera, Joan s'estremava tot etacat de tachas e de pintura, sensa cuntar toti li binhetas dau matin e aqueli de la cantina. Un sera que s'èra entornat a maion pròpi brut, sa maire, que n'aviá una fura, lo mandèt en la sieu chambra sensa gostaron. N'ai una estufia! Caleràs quora seràs pròpre e que la tieu chambra serà en òrdre. Joan, descorat davant d'un tau prefach, s'assetèt sus lo liech e si metèt a plorar. N'ai una fura tanben. Quora, tot en un còup, un grand lume blu emplissèt lo chambron e una bèla fada apareissèt. Perqué ti despèras, pichon? Li faguèt m'una votz doça. Ò, madama la fada, ajudatz-mi per favor, respondèt lo pichon tra doi sangluts e li cuentèt la sieu fachenda. Va ben, diguèt la fada, siáu d'acòrdi per t'ajudar, mas en una condicion: en tant que meti d'òrdre en la tieu chambra, cala au jardin per li cercar ton fraire. Mas, bletonèt lo pichon, ai minga fraire! Chuto, Joan, non dire plus ren, dau senon ti despatolheràs dau solet. Joan, que sabiá plus cen que si pensar, obedissèt a la fada e calèt au jardin. Li rescontrèt un cat que, sus d'un barri, si lecava lo peu. Per si divertir, li parlèt. Bonjorn, cat! Siás tu mon fraire? Aquela pi, lo felin li respondèt en faguent una mina desgustada. Miau! Ieu? Lo fraire d'un èstre tan brut? Miau! Jamiau de la vida! E se'n partèt en nhonhant devèrs la gòrja. Joan nec contunhava lo sieu camin, quora venguèt un passeron que, ajocat sus d'una branca, s'aliscava li plumas. Decidèt de provar encara un còup. Bonjorn, passeron, siás tu mon fraire? Aquela pi, lo passeron finda eu li respondèt en faguent una mina desgustada. Piu, piu, piu! Ieu, lo fraire d'un èstre tan brut? Jamai de la vida! E, en redoblegant, s'envolèt devèrs lo sieu nido. Piu! Piu, piu! Joan, mortificat, s'assetèt sus d'una banca per pensar. Tot en un còup ressautèt. Davant d'eu si tenia un porcàs cubèrt de pauta e de peluenha que sentia lo pudor. Joan si tapava lo nas quora, aquela pi, la bèstia qu'empestava li faguèt: Bònjorn, mon fraire! Bònjorn, mon fraire! Ieu, lo fraire d'un èstre tan brut, jamai de la vida! E, espaventat, Joan s'escapèt en bramant devèrs maion. S'abrivèt en la sala de banh e, quora enfin foguèt pròpre que ne lusia, si fiquèt en la chambra. Oh, que meravilha! Tot li èra a la sua plaça, qu'èra un plesir. Alora lo pichon capissèt la liçon de la fada. Anèt faire una baieta a la sua mamà en li prometent de jamai plus si brutar. Tenguèt paraula e, d'alora enlà, lu sieus camaradas pelegrons lo sonèron Joan ben pròpre. Val melhor.